Aallakaatitassiaq aallakaatinneqalerpoq Stark, L Plus, Nukissiorfiit aammalu Hotel Arctic suleqatigalugit. Isiginnaartut tamassi Ilulissaniit takanna aallakaatilerparput, isiginnaarluarisi. Maani avannaarsuani Issittumi aalisartorsuit qangalu aamma piniartorsuit nunaanni inuit soorluli tassa qunuffeqanngitsut. Taqqama issi pussukulaartuinnaavoq. Ullaarli isiginnaarpakka samani sikup avataani angallatit arlalissuit, ilami angallateeqqat imaaginnavissut, aquuteralaat aalisarrattut. Aluukkut, uanga Johannes Mathiassenimik ateqarpunga, 1962-imi Saqqami februaarip aallaqqaataani inunngorsimavunga. Massakkumut aalisarneq maani Ilulissani qaleralinniarneq inuussutissarsiutigivara. Siornatigut raajarniutini aqumiuullungalu naalagaallungalu angalaaqataasarsimavunga. Massakkut ukiuni kingullerni ima qaleralinniarneq ukioq kaajallallugu maani Ilulissani ingerlanneqartarpoq, tassa qassusersorluni angallatinik ukiukkut taavalu umiatsiaaqqamik kangiani massakkut periarfissaasalernikuuvoq sikuallaarunnaartalernikuugami. Taavalu aamma qimussimik ukioq manna 2015-imi snescooterinik assartuisoqarluni misiliisoqarpoq, taannalu aamma qimussertunut iluaqutaasorujussuuvoq malunnartumik. Taavalu aamma takornarissat qimusseriartortut nunarsuarmi sumi tamanngaanneersut tikeqartaramik. Sikuusarunnaarneralu pissutaalluni qimusseq atugaavallaarunnaarsimagaluarluni, kisianni ilimanarpoq atugaaleriartoqqissasoq sikuunerusalernera pissutaalluni. Utoqqaat oqartarnerasugut aamma sermeq ilorpariartupiloorami, taava aalisarfiusarsimanngitsut massakkut aalisarfiusalernikuugamik qaleralerujussuit pisarineqartalernikuupput nunami eqqissisimatitami. Taannalu assut maani najugaqarluni qujanarpoq. Taava aamma una oqaatigerusuppara sumiiffinni najukkani aalisagarpassuaqarpoq, taakkulu sumiiffimmiittuni pisuussutit atorneqarnerusariaqarput. Uanga isumaliortarpunga aalisagaq ineriigaanerusumik avammut nioqqutissiarigaanni nunatsinnut tamarmut pinngitsoornani iluaqutaassaaq. Taama uanga isumaqarpunga. Ullumikkut ingassooq inuk nuannerluinnartoq tamatigoortorlu. Isiginnaartut tamassi nuannaarutigaara ilisaritissallugu ingasussarput. Qatanngutigiit isikkanillit, aap, aqqanillit nukarlersaat, Jes Petersen. Tamaani Ilulissani inunngornikuuvunga 1953-imi augustip 31-ani. Ullaakkuusimagami sialualaartukasik sammiinnisaq. Tassa Kunuup Palannguaq peqqikkallarami eqqartortarpaa. Amuariartoraminngooq ataatagalu, aana ataatatta tassunga. Imaat ullaanngortorujuuvoq avaanngunarsigami minilluni sialualaarlunilu tunummukarami tikileriallaraminngooq mattakkut ernertaallarneramik. Isikkanilissaannik qatanngutigiit isikkaniliuvugut. Kisianni massakkut sisamaannaavugut, arfineq-marluk pereernikuupput taama. Peroriartorpugut imaat anaanatta perorsarpaatigut, kisianni taanna quikasumik sulisuugami, ila uatsinnut paarivugut, paarisarpugut qatanngutigiit aleqagut ilagalugit soralussagullu. Imaat ullaakkut arfinerniit, unnukkut arfinernik sulisarami anaanarput. Taassuma soraaraangami nerisassagutta isumagisarpaavugut illup ilua Imeq amaarutissat tamakku isumagisarpagut. Taava inganermut soqutigisaqarnernerit suminngaanniit aallartippa? Uangaana imaat uku ilanngutissavakka qatanngutigut Sakiukka Amusilu imaat ajunaarami aggusti sisamaanik 64-imi. Taava Antorsuaq oqarpoq, ilaa taaguusaarami tamakku taaguutikka atuinnarlugit ajunngilaq. Ima oqarpoq imaat piumaguma atuareeraangama ima kaffebarimi kuusmaataasassasunga qulaaluat tungaanut pingasunik. Taava anaanarput angeriarmat taamaattalerpunga. Tassanngaanniit soqutigisakka aallartipput ingaffimmi. Taakani amaarutissat eqqussuillunga petroleumik aqiteralugu naatsiiat qalipaajaallunga pulsiliorluta kartoffelsalatiliorluta sueqersuutaramitsigut ilikkapallattaratsigit. Suli taanna peqqippoq massakkut. 95-ersuarni ukioqarpoq. Tassa aatsaaqqeqarama aggusti naalersoq, aggusti 31 nalliuttarami ila. Aggusti naalersoq aatsaat imaattorpunga. Taakanikkunnaarpunga kaffebarimi. Taava 14-iliigama fabrikkimi suliartorpunga. Ukiut 15 suliuvunga fabrikkimi 82. Taava taassuma kingorna illoqarfimmi meeqqerivillu iggaviillu. 18-inik ukioqarlunga nalliuttorsiortunut iggassisalerpunga maani illoqarfitsinni. Imaat. Inuppassuit iggattarpakka. Oqartarpunga qanerpassuit nerisinnikuuakka. Ullumikkut Mattammillu Kapitalimmillu siulleqqiusiorniarpunga. Massakkut mattaa aggussavakka siulerassatut. Mattak qanoq sivisutigisumik uuttarpiuk? Matta uanga imaat 20 minutsit missaat qalaartittarpara. Akulerisittarpakka Kapisilillu Mattallu imaat suliarinerani. Taava saanikassaat piiaannarlugit. Imaat. Imaaliorlugit. Sequtseralaartarpakka. Imaat. Mataarsiliuttarpakka kinakoolit. Mattaallu Kapisillillu imaaliorlugit iliorassavakka uunga. Imaat. Taavalu siaarsalaarlugit. Eertakuulerujullu. Aamma taamannak akuliullugit. Ananassit. Aamma. Akornanniissapput. Raajat. Aamma siaarsarlugit taamannak. Juusarput raajat. Taava taamaaliorlugit aamma ukunannga pastaaqqat ila. Rosina. Parnaaqqanukkua, parnaaqqanukkua. Parnaaqqanukkua. Rosina. Taamaasinnarlugu uanga. Taanna. Tassa taanna aamma nammineq sanasaraluarpoq. Georgetown Iceland ila. Taamanna, taanna akuli. Uanga sanagaangama nammineerlunga ima dressingi tassaani ima allaqqavoq ima tassani opskriftianiissaaq ima dressingitaata akoornera. Tassa taanna KNR-ip nittartagaani saqqummerumaarpoq. Suu. Jessi nammineerluni miseraliarisartagaa. Qaava imanna siaarsalaariarlugu pinnersarnissaanut. Imaat aajuku tassa siulerassat piareerpagut. Imaat nerineqarsinnaanngorput. Takoranneq. Ila. Assorsuaq. Assorujussuaq kusanartarpoq imaat makkua imaat ilumoortut tomatit atoraangamik. Aappillariit taakku. Taava aamma ilaasa peberfrugtinik qalipaatit malittariaatsillugit imaat atortarpaat. Aspargesillu. Jessi, tassa ussiisinniarpinga? Usserniarakkit. Niusissivakkit. Niusiniannga. Ussileqaakka. Tassa tassaniippoq. Aalisakkat mamaa. Mattak. Ima tamuasariaq ilaa. Taava aamma tungusunnittoqalaarpoq tassa ananassi. Suu. Paarnaaqqat. Aa. Tulluartupilussuupput. Assorujussuaq. Imminnut ilaa. Mamartarpasik taama tassanillu. Aatsaallimmi tassa takanna. Pujoraluarigaanni uanga. Ilaa, aa, takanna. Takanna. Oqarput tassa. Tassa kiliorsinnarlugit ersai nerisarpagut. Tassami qangaanerusoq, qangaanerusoq uagut avannaamiuusugut pajugutisiassatta pingaartinneqarnerpaat ilaat tassaavoq kangiata qaleralia. Aajuna kangiata qaleralia angisoorsuunngitsoq. Jessi. Taamanikkut immaqalu aamma ullumikkut inuit amerlasuut maanimiut mamarisassuaat qalerallit mamarnersaa. Ilaana. Tamussilaarniarparma ilaa. Aa. Tassa immaqa eqqussillaraangata imaluunniit nammineq eqqussigaangatta ingaassanik paggattarpagut ersai. Aamma uku paperui. Aajuku aamma paggattakkatta ilai. Taakku orsuarnittuugamik mamartuugamik. Suu. Imaat ersartortissuakkit. Qangami taava usserakku. Aajuku. Qoi. Taratsilaariarlugit. Taratsilaariarlugit. Nerpittaanimmi aamma. Aammalu. Allaanngilaq kissarsuutit saavanilu. Amarutsisatortua. Mamartoq. Assorsuaq. Aamma. Taamani timiusialilaarlugu. Aa. Nammineq sanaannik timiusialilaarlugu. Uanga qaleralimmi nerpianik ammaloqisaaliussuunga uanga taasaratsigu ammaloqisaat. Aa. Taava frikadelle taasarpaat. Frikadelle. Taakkua sanassuakka qorsorpaluttunngorlugit. Ammaliasununa 60-inialerama sumittaruna allakajaalaannguami ima siuleqqiusiorlanga. Eqqarsarlunga, eqqarsarlunga. Aa, misilinniarpara ammaloqisaat frikadelle qorsorpaluttut. Ja. Qanorujullugu taavami aamma qorsorpaluttunngortissuakka. Eqqarsariarama, atagu misilillugu imaattunut. Persiilinut. Taava massakkut qalerali imaat aggussuara imaat amernissaata tungaanut ilaa. Aa. Taava ukua massakkut peeqqaassuakka ukua avalerai. Uku. Saviai ipippalu. Assut, assorsuaq nuannerpoq savi. Ipissaalersimavaa. Imaat. Una imaallunga avissuaqa uunga. Una manna aqajattarsualu. Aa. Imaattussannginnami. Atussannginnami. Aa. Kisianni taanna arlaanni qaleraliaaliassatut toqqorumaarpoq. Qaleralilaasuuppamma. Qaleralilaat tassa suialaarallat. Suaas qaqortoq imaat qalerallillu. Tassa amernissaanut manna sinaa imaaliulaartarpoq kaangallallugu. Aa. Kaangallatsillugu. Nipunnganera. Ima savimmi taamaaliulaarlugu. Taava Taakku tassa taamanna kaangallatseriarlugit ima nerpianinngaanniit amia. Aap. Ilaanni atalaartarami manna. Tassa pitsaaneruvoq qerinerani ilaa? Aap, tassa qerinerani ameerlugu. Ajunnginnerusarpoq. Arsua. Tassavissuaq. Taamalimmi kittorartoorluni ajoqissoq. Kittorartooraanni maani kisianni aamma tamaat, tamaat, tamaat sinerpiaqqillugu. Aap. Taamaakkami. Tassa ukua ammaloqisaaliatit. Aap. Qorsorpaluttut. Qorsorpaluttut. Qanoq ukua akueritit? Tassa taakkua ima oqaluttuarilaarallat. Aa. Qalerali imaat sequtseriarlugu nerpia. Taava mannilerlugu. Raspilerlugu. Qasigittut, tarattut. Taavalu persiilit. Tassa taakku qorsorpaluttunngortitsipput. Imaattumik. Frikadellimik. Taamaaligami. Tassa qalipaasertaaq. Aa, qalipaaserput qorsorpaluttunngorlutik. Imaat. Nerput taanna assorsuaq kusanartoq aserorterpat. Aa, tassa. Kangiata qaleralia taamaattuumanngertunik imaattoqarami, nerpeqarami. Kangiata qaleralia. Ukua saatsinniittut qalerallit Kinertumik, ila. Kinertumik. Kusanaraluarlutik saatsinniittut qalerallit ima mikinerullutillu ilaasa nerpii sariannarulaartarami. Jassi, tassa ammaloqisaat naammasseqaatit aamma. Aa. Naqqaninngaanniit suliaralugu. Tassa taamaappoq. Qalerallit ameerneraniit. Aa. Ila. Suu. Pissanganaq. Ima neriuppunga mamassasut. Aajuku ima ammaloqisaarta imaluunniit frikadelle ila. Aap. Taava aajuku naatsiiat ima qalipaat atillugit sanaat uulaarsinnarlugit 10 minutsit uninngatilaariarlugit 5 minutsit missaanni taava uulia krogeriilerlugu qasilittut. Ima hvidløgspiver taakku akuliullugit tarnullugit taava ima siatsivimmut isertillugit. Uunnallugit ima siatsivikkut. Taamaalillugit ima. Taava ima hollandaise saucimik ima miseqqerpakka qalerallinnut aasakkanut tulluartugami taanna. Aa. Miseraq. Taavalu ima aliallalaarlugu tamakkutut. Aajukua. Uanga jaassi iluanaaq. Qujan. Skål. Skål, Jussi. Imeq mamangaartorsuaq peqqinnartoq. Ilumut imeq. Kalaallit Nunaata ernga, qalannikoq nillertoq. Tassunga aamma naggualunnartuupput imeq qalatsillugu nillertillugu imaat imerlugu. Ilumoqqinna aamma, uumma. Aamma ajornaa ilisimatut nungussanngitsoq ila. Taamalu ilaasa imaattortigiga. Peqqinnaatigiga. Ingasallunga aamma mamanaarsimavakka naamik taama. Ingasappassaaqaaq. Peqqikkusunnarluinnaqqissaarput. Tassa nerpiaq taanna imaappoq qalannermini. Imaat. Ilumoortumik oqassaguma oqaqqaaravit. Ammaloqisaat frikadelle qorsorpaluttut sanassavakka. Aa. Aarleriummeraluarama. Qanormi taava qalipaalerniarai. Mamat. Taakku Ukua ranniliassat, issortitassat paarnat. Paarnat assigiinngitsut ima atorpakka uani peerillu, fersknerillu imaat, kortaalillu. Aap. Taakku atorpakka, apparnaq akuleriit. Taakkua qajua una kisimi uunnassooq. Taava aalatsilaariarlugit imanna. Issingerlualaariarlugit taakkua uunga-ilissapput. Suli issingeqqilaassapput tassani. Taava aajukua huspladsi imermik kinippakka. Aap. Imaat qituliartorput. Tassa imermik nillertumik sivikitsunnguamik qitulisaramik. Tassunga imaattussat ilaliutissapput. Taava tassunga ilaliuteriarpata imaat tassa kinersaatissaat huspladsit. Qalaassanngilaq uunnaannassooq paarnaq qajuat. Qalaarnani. Naamerluinnaqqoqqinnaaq qalaartinniaqin. Aa. Qalaaruni sequmissapput uku issorsinnaajunnaarlutik. Aa. Taava taakkua huspladsit aajuku. Aa. Qitullereerput imaat. Qassinik ukua atorit? Qulit poorta ataaseq. Qulit. Aa. Tassa. Imaattunut qillertuusunut pingasunut. Aa. Imaluunniit angineq atorsinnaavoq imaluunniit mikineq atorsinnaavoq. Aa. Taava tassani una uninngatiinnassavara qameriarlugu. Aa. Qamippoq. Tassa ima uunnaqqissanngilaq. Kusanassaarniarani taamanna tulleriiaallugit iliorarlugit. Naameqqeqqinnaaq ananassi atorniaqinasiuk. Aa, soorlu. Ananassi akuullutik imiinnanngortitsisarami. Aa. Ananassi assorujorujorujussuaq paarnaq imaattoqarami. Imeqarami. Aa. Akuleriit paarnat. Uunga qaavanut pinnersaasiutissavakka. Aa. Taava taamaalillugu uunga assannik siaarsalaarlugit. Tassannga qajuanik huspladsittalimmik kuillugu, kuillugu tamaat. Imannallu aalassatsilaarlugu. Tassa qanoq sivisutigisumik taamanna uninngassuat? Tassa imaat maani nillorpat. Aa. Maani nillorpat. Køleskabimi ilissoq qaquguluunniit atorniartaruni tiguinnarianngorlugu. Aana sanaara ippassaq. Taanna akoqarpa aamma fersknerit taavalu imaat allat aamma paarnat. Taavalu cocktaili, taavalu nunatta paarnai. Annikitsuaraaqqami akuliuppakka nunatta paarnai imaat tassa manna tungujusami qalipaaserpaat isserata. Taava taamanna sanaaq. Aap. Imaattumut. Qanormita ilillugu imaat piissua? Uunga, aap, uunartunnguamut ilissavara. Aa. Uninngalaariarluni tassani pusissooq uunga. Tassa taamanna aalassakkaangami katariaannanngortarpoq. Aa. Hokus pokus. Imaillugu. Ja. Tassa taassuma paarnap qalipaasersimavaa una. Aa. Taava una t-shirtitassannguaq uunga ilillugu qeqqanut. Takanna. Uu, qujan. Taava uunga aamma. Kusaannaaq. Silaassuaq. Ilumullimi taanna aserorusunnanngivikkaluarpoq. Aserornagulu illugu asuk. Aserorngivillugu illugu. Takanna. Qujan. Jesse, qujanarujussuaq. Mamarluinnaqqissaarput ingaatit. Illit. Soqutiginarlutillu. Kalaallit tunisassiaannik kusanartuliat. Frikadellillu qorsorpaluttut. Tassa neriuppunga imaat sananeqartalerumaartut. Soorunami aallaqqaammut imaattorsinnaapput, nalunalaarsinnaapput, kisianni taakku opskriftia atoraanni imaat nalunanngillat qanoq ingerlanneqarnissaa. Nuannerluinnartumik. Suu. Ulloq atorparput, qujanarujussuaq Jesse. Illillu. Tassalu isiginnaartunut oqaannarsinnaavugut Jessep nerisassiaasa opskriftitai KNR-ip nittartagaani aamma nassaarineqarsinnaajumaarput. Qujanaq isiginnaarassi. Aallakaatitassiaq aallakaatinneqareerpoq Stark, L Plus, Nukissiorfiit aammalu Hotel Arctic suleqatigalugit.